Manx Radio Podcasts, powered by Sure. Stashoon Ashoon Radio Vannin. Shoh jiu y podcast Abbyr Shen Reesht, lesh meeryn 'sy Ghaelg ass kuse dy ghlaren Radio Vannin er yn çhiaghtin shoh chaie. Ta shin goaill toshiaght lesh Shiaght Laa, as she Fiona McArdle va çhebbal yn claare shen. 'Sy 19oo cheead blein, ren William Harrison screeu mychione Hop tu Naa ayns nane jeh ny lioaryn hug eh cooidjagh ass lieh yn çheshaght Vanninagh. Ayns y lioar t'eh cur dane lesh piyryn dy linnaghyn raad ta'n derrey linney goaill toshiaght lesh Hop tu Naa, as y fer elley lesh Trololay. Agh ta ooilley ny linnaghyn elley ayns Baarle. Ta A. W. Moore gimraa dy ren yn carrey echey, Olloo John Rees, çhymsaghey arrane ayns jiass yn ellan as linnaghyn ayns Gaelg ayn. S'bastagh nagh vel eh agh kuse veg dy linnaghyn ry-gheddyn, as lurg shen cha dod yn persoon cur cooinaghtyn er ny linnaghyn elley. Ny yei shen, hug Moore stiagh version as 22 linney ayns y jeelym echey jeh arraneyn as bannagyn Gaelgagh. Ren fer-lhee John Clague çhymsaghey version as 26 linnaghyn ayn, as va shen clouit ayns cooinaghtyn Manninagh. Noght Oie Houney, Mairagh Laa Souney, Kellagh as Kiark, Shibbyr y Gounee, Cre'n Gowin Gow Mayd, Yn Gowin Beg Breck, Kerroo ayns y Phot, Vleaysh Mee yn Vroit, Scoald Mee my Scornagh, Roie Mee gys y Çhibbyr, D'iu Mee my Hie, Eisht Çheet ny Yeih, Veeit Mee Powl Kayt, Ren Eh Scriddey, Ren Mee Roie, Roie Mee gys Nalbin, Cre Naight Ayns Shen, Yn Cheeagh va Traaue, Ny Cleayn va Cloie, Va Ben Aeg Giarrey Caashey, Yn Skyn va Geayr, Yerree e Mair, Lhiapp Ee 'sy Chlooid, Ghlass Ee eh 'sy Choir, Ren Eh Stock as Stoyr, Tree Kirree Keeir va ec Illiam yn Oh, My ta shiu cur veg dou, cur eh dou nish, son ta mish laccal goll thie lesh soilshey yn eayst, Hop tu Naa. Myr goan foshlee da'n eie ec John Kelly son fockleyr ayns tree çhengagyn, Yerninish, Albinish as Manninist, ta Kelly screeu mychione yn Aspick Wilson as yn Aspick Hildesley. Va gra dy row adsyn graihagh er y Ghaelg Vanninagh as er yn sleih va loayrt ee. Agh dooyrt ad neesht dy row yn dane oc, tra v'ad reaghey çhyndaa 'syn Vible 'sy Ghaelg, dy beagh sleih abyl ymmyd y yannoo jee myr keim dy gheddyn tushtey mychione y Vaarle neesht. Dooyrt eh dy row yn dane echey ayns cur magh fockleyr myr shen neesht. Ta Archibald Cregeen screeu neesht myr goan foshlee 'sy fockleyr echey, nagh beagh eh cur lhiettrymys er Manninee va geearree gynsaghey Baarle neesht, dy jarroo, screeu eh, dy beagh eh cooney daue. Fiona McArdle, as Shiaght Laa, vees ry-chlashtyn fastyr Jerdein ec lieh oor lurg 5 PM. Ta Kiaull as Cooish ny claare vees goll er jannoo eddyr yn BBC as Radio Vannin, as she Daniel Quayle ta dy çhebbal. Shoh dooin Daniel as ny cooishyn v'echey 'sy chlaare, agh gyn kiaull erbee. Ta shiu geaishtagh rish Kiaull as Cooish. As myr dooyrt mee, ta shiu geaishtagh rish Kiaull as Cooish, as cha nel ny cleashaneyn aym gobbragh dy bollagh kiart jiu, cha nel mee lane shickyr cre'n fa. So my vees boirey erbee ayn lesh yn sheean, cur-jee fys dou. Kiaull as Cooish er ny moggalyn sheshoil cadjin. As va'n track shen goaill stiagh ymmodee kiaulleyderyn veih ymmodee çheeraghyn, agh er lheh by vie lhiam just yllagh magh da Eamon Nugent va cloie yn bodhrán er y track shen hooar baase paart dy laghyn er dy henney, dy trimshagh. So ren mee cloie shen son echey. Shoh diu nish, car Hostnagh shoh, Bonaparte. Myr dooyrt mee, ta'n studio gobbragh dy red beg quaagh fastyr jiu. Cha nel mee lane shickyr c'red ta goll er, cha nel yn veeillag sheeanal kiart ayns ny cleashaneyn as cha noddym clashtyn yn chiaull choud's t'eh cloie. So, er yn oyr shen, foddee dy bee yn claare red beg anchasley rish ny claareyn ta cliaghtey goll. Er lhiam's dy vel eh red ennagh bentyn rish paart jeh ny studioyn elley. Agh choud's ta mee gobbragh shen magh, shoh diu Tribute Reels veih Damian McKee, Gudrun Walter as Aaron Jones. Shen diu Tribute Reels veih Damian McKee, Gudrun Walter as Aaron Jones. As foast ta red ennagh quaagh goll er jiu, cha nel mee lane shickyr cre'n fa, agh cha noddym cosney stiagh ayns red erbee er yn choirrey shoh. Cha noddym fakin faaishnys ny hemshey, cha noddym fakin cre'n chiaull vees çheet ny lurg, ynrican er y pheesh ta phabyr aym ta mee er screeu urree cre'n chiaull, as, yeah, t'eh red beg quaagh, shegin dou gra, as cha nel fys ec peiagh erbee cre'n fa. So, smooinee mee, s'mie lhiam tra ta fys aym c'red ta goll er tra ta mee geaishtagh rish yn radio. Cha nel mee ro boirit mychione tra ta fys aym dy vel boirey ayn, as ta mee toiggal dy vel shen ny ta goll er, t'eh mie dy liooar. So, er lhiam's dy lhiass dou just loayrt bit beg as ginsh diu mychione yn chiaull veih, yn chiaull ta shin geaishtagh rish. Ta'n carr shoh çheet veih possan enmyssit The Waves, Hartwin and the Waves. Possan jeant ec kiaulleyder Belgagh enmyssit Hartwin Door lesh paart dy chiaulleyderyn elley neesht, Jeroen Geerinck ta genmys eh hene Geronimo tra t'eh cloie ny lomarcan, Florian Schaefers, ta genmys eh hene Flo, as nish t'eh jarroodit aym, cloieder fiddle neesht, as bee yn ennym shen tra vees yn eddyr-voggyl gobbragh ayns yn studio, agh t'ad er chur magh un track ec y traa t'ayn, enmyssit Waves. Ta Hartwin hene er n'yannoo version jeh'n track shoh neesht ny lomarcan, agh ta shoh red beg anchasley. Kishtey kiaullee, fiddle, guitar acoustagh as guitar lectragh, shoh diu Hartwin and the Waves. Lesh Hartwin Door, Pavel Suvandiev, shen yn ennym echey. Ennym yindyssagh neesht, Pavel Suvandiev. Florian De Schepper, as Jeroen Geerinck. Ta'n phossan jannoo carryn Hartwin dy ve feel-good instrumental folk pop, t'ad gra, lesh shen yn chied single oc as t'ad treishteil dy beagh ad ec feaillaghyn y vlein shoh çheet. Myr dooyrt mee, mannagh row shiu geaishtagh, cha nel yn eddyr-voggyl gobbragh ayns shoh, cha noddym roshtyn dys faaishnys ny hemshey ny yn rolley jeh stoo ta goll er. Cha nel mee shickyr cre'n fa, cha nel mee ayns y studio cadjin as cha nel red erbee gobbragh myr lhisagh eh. Agh shoh diu track noa voym's as voish Elizabeth Davidson Blythe, marish Davy Knowles er y guitar lectragh, shoh diu Ursa Major. Ursa Major, marish Davy Knowles, Elizabeth Davidson Blythe as Daniel Quayle. Cha nel mee shickyr cre'n fa nagh vel yn eddyr-voggyl gobbragh ayns shoh. Agh shoh diu faaishnys ny hemshey ansherbee, veih Oik Met, roonys veih ec kerroo lurg kiare. Noght bee eh bodjallagh lesh paart dy chay er ny sleityn as foddee dy bee paart dy lhiah eddrym ayn. Nee yn gheay tuittym dy ve eddrym agh caghlaaiagh, çhyndaaagh t'ad gra lhiam's, lesh tempraaleys s'inshilley jeh mysh 10 cheim Celsius. Mairagh bee eh bodjallagh er y chooid smoo, as ga dy bee eh çhirrym, foddee dy bee paart dy lhiah eddrym. Well, ga dy bee eh çhirrym er y chooid smoo, s'licklee dy lhisagh eh gra. Cre elley? Mie dy liooar. Jeeaghyn magh dys Jedoonee eisht. Nee eh tannaghtyn çhirrym as bodjallagh dy liooar, agh lesh paart dy hraa gial as foddee grianagh brishey trooid ec traaghyn. Bee paart dy gheay ayn, agh bee yn tempraaleys s'ardjey 13 cheim. Nee yn ghrian girree ec 7 vinnid lurg 7 'sy voghrey, as nee eh goll dy lhie ec feed mynnid dys queig mairagh. Shen yn red agglagh tra ta ny cloggyn çhyndaa, nagh vel? Shegin diu geaishtagh rish Kiaull as Cooish ayns y dorraghys. As shegin dou shooyl dys Kiaull as Cooish ayns y dorraghys, t'eh agglagh. Agh t'eh feeu jannoo son ny h-eaishtee ain, as by vie lhiam foast goll er. So, my vees yeearreeyn erbee eu son y chlaare, cur-jee fys dou trooid ny moggalyn sheshoil. T'eh dy kinjagh feer, feer chooneydagh, er lhiam's nagh vel sleih toiggal cre cho cooneydagh as t'eh dy firrinagh, agh gyn fys veih sleih elley, cha beagh fys erbee aym mychione cre'n chiaull va çheet magh. Shoh diu paart dy chiaull cheayll mee mychione veih eaishtagh, shoh Katie McFarlane lesh paart dy Phurt y Veeal. Shen diu Katie McFarlane lesh paart dy Phurt y Veeal. Myr dooyrt mee ec toshiaght y chlaare, cha nel red erbee ayns y studio gobbragh. Cha jeanym loayrt rour. Nee'm prowal loayrt red beg, agh cha noddym clashtyn mee hene trooid ny cleashaneyn. Cha noddym clashtyn yn chiaull, as cha nel yn eddyr-voggyl gobbragh, so cha noddym ginsh da peiagh erbee nagh vel eh gobbragh. So, er lhiam's dy jean mayd goll dys yn Toollan nish lesh car veih possan enmyssit Vooar. Cha nel monney fys aym mychione y phossan shoh. Possan vooar, ansherbee, lesh kiaull feer symoil. Shoh diu March jeant oc. Paart dy vleeantyn er dy henney nish. Shen diu Mekleer veih'n album oc Live Wire, va shen Chase the Ace. As ta'n album shen er ve magh rish bunnys 4 bleeaney nish, t'eh gennaghtyn myr dy ren shen çheet magh riyr. So, yeah, vel albumyn noa erbee çheet ec y traa t'ayn veih peiagh erbee, cur-jee fys dou. Ta fys aym dy row mee feer, feer ghreesit dy chlashtyn mychione yn album shoh, Ross Cooper Band, The Home Road. As er lhiam's dy row mee cho greesit nagh ren mee cloie red erbee veih. So shoh diu nish Reels AF. Ross Cooper Band lesh Reels AF. Er lhiam's dy vel nane jeu ayns A as nane jeu ayns F. Veih yn album oc The Home Road ren çheet magh mleeaney. Yeah, myr dooyrt mee, ta mee er ve gra shoh rish yn clane claare, cha nel yn cho-earrooder gobbragh dy kiart. Cha noddym fakin yn rolley jeh stoo vees taghyrt yn çhiaghtin shoh. Cha noddym cosney er yn eddyr-voggyl dy loayrt roo mychione yn emshir ny red erbee myr shen, so shegin dooin just loayrt dy cadjin. Cur-jee fys dou my vees boirey erbee elley goll mygeayrt yn ellan lesh yn eddyr-voggyl er yn oyr dy vel eh quaagh agglagh dooys ec Radio Vannin dyn eddyr-voggyl y ve ayn. Dy cliaghtagh t'eh dy kinjagh gobbragh. T'eh red beg quaagh, ansherbee. Er reih lesh yn chlaare, ansherbee, shoh diu nish Flippin' veih Punch Brothers. Car va scruit ta mee credjal, ec yn phossan Vieson ass yn Sooailyn, as eisht recortit ec yn possan Americaanagh shen, Punch Brothers, goaill stiagh Chris Thile er yn vandolin ny mast', ram kiaulleyderyn yindyssagh. Agh myr cloieder mandolin mee hene, ta mee coontey ram jeh Chris as yn obbyr ta jeant echeysyn, cloieder mandolin ard-yindyssagh as dy bollagh feeu geaishtagh rish ny smoo jeh er yn claare shoh s'licklee ayns y traa ry-heet. Ta mee dy kinjagh jarrood dy chloie ooilley yn chiaull lhisin cloie. So, cur-jee fys dou my vees kiaull erbee elley sailliu. My ta shiu laccal geaishtagh er-ash rish yn claare shoh, foddee shiu jannoo shen liorish goll dys manxradio.com. Foddee shiu geaishtagh rish dy chooilley red ta currit magh ec Radio Vannin rish shiaghtin. Ta tooilley fysseree ry-gheddyn er yn ynnyd echey, as foddee shiu geddyn ooilley naight smoo heose date neesht. Cooinee-jee nagh vel yn naight ny fishnays ny hemshir goll dy ve kiart my ta shiu geaishtagh er red enmyssit Listen Again. Cha nel shen bio, as cha nod shiu treishteil yn naight shen. Ta mish er n'yannoo yn varran shen roie, shen yn oyr ta mee gra red ennagh, t'eh aashagh dy yarrood nagh vel shiu geaishtagh rish radio bio er lheh tra t'eh lum-lane dy boirey gollrish fastyr jiu. S'treisht lhiam dy ren shiu ooilley goaill soylley ass yn chiaull, as nish t'eh traa son yn pheesh s'jerree er y chlaare fastyr jiu, shoh veih Rura yn phossan Albinagh, as shoh A Minor Emergency, ny foddee A Minor Emergency. Quoi ec ta fys? Ta shiu er ve geaishtagh rish Kiaull as Cooish marish Daniel Quayle, scruit ec Daniel Quayle as currit magh er Radio Vannin AM as DAB. Foddee shiu geaishtagh rish yn clane claare er manxradio.com, as ta shin cur nyn wooise da Radio Vannin, yn VBC as Bing ayns Keyllee Ghailckagh. Kiaull as Cooish marish Daniel Quayle, ta ry-chlashtyn er Radio Vannin AM 1378 eddyr 5 PM as 6 PM fastyr Jeheiney. Va David Kinley marish Phil Gawne ayns Goll as Gaccan fastyr Jedoonee eddyr 4 PM as 6 PM, as ren ad jeeaghyn er kuse dy 'ocklyn 'sy Ghaelg as er shiartanse dy enmyn buill. Agh cha row meer er lheh 'sy Ghaelg son y phodcast shoh. Fastyr beg Jedoonee ec 6 PM ta Claare ny Gael goll er skeayley magh, as va episode elley er nyn son ass Dracula liorish Bram Stoker. Choud ta'n Çhiarn Godalming as Jonathan Harker faagail yn baatey liauyr oc dy varkiaght er Moon Cabbyl, as choud's ta Quincey Morris as yn fer-lhee John Seward er Moon Cabbyl hannah, as ooilley jeu fo raad gys Cashtal Dracula, ta'n Olloo Van Helsing er n'aagail Mina Harker coodit ayns kiarkyl casherick, as t'eh er n'gholl ny lomarcan stiagh 'sy chashtal. Memorandum yn Er-lhee Van Helsing, yn 5oo laa Mee Houney, fastyr. Ec y chooid sloo ta mee er my cheeayll. Booise da Jee son y vyghin shen er chor erbee, ga dy row prowal shen er ve agglagh. Tra ren mee faagail y ven-syrmeeney ny cadley, çheu-sthie jeh'n chiarkyl casherick, ren mee goll roym gys y chashtal. Va oyr dy ghaaue doo ren mee goaill 'sy charriage veih Vereshtee ymmydoil. Ga dy row ny dorryssyn ooilley foshlit, ren mee brishey ad veih ny jeushanyn margagh, er aggle dy jinnagh drogh-kiarail, ny drogh-haghyrt ennagh, dooney ad, my shoh lurg dou goll stiagh ayn foddee nagh beign abyl dy chosney magh ass. Va keeayll chionnit chiarroo Jonathan cooney lhiam ayns shoh. Lesh cooinaghtyn aym er y lioar-laa echey, ren mee feddyn y raad aym gys y Çhenn Chabbal, er y fa va fys aym dy row ayns shoh va'n obbyr aym dy lhie. trome ghroamagh va'n aer. V'eh jeeaghyn dy row torkyn sulphuragh ennagh ayn, va ny keayrtyn cur orrym ve tollaneagh. Eddyr va boirooghey ayns my chleayshyn, ny ren mee clashtyn foddey voym y goll jeh moddee oaldey. Eisht ren mee smooinaghtyn er my venser Mina Veen, as va mee ayns crunt agglagh. Va mee goit eddyr yn daa ghoallieid. Ish, cha b'lhoys dou cur lesh stiagh 'sy voayl shoh, agh daag mee sauçhey veih'n sooill-folley 'sy chiarkyl casherick shen. As ny yeih eer ayns shen, veagh y moddey oaldey. Ta mee reaghey dy vel yn obbyr aym ny lhie ayns shoh, as bentyn da ny moddee oaldey, shegin dooin injillaghey shin hene, my vees aigney Yee. Ansherbee, cha row eh agh baase ny seyrsnys çheu-hoal jeh shen, myr shen ren mee reih er y son. Dy beagh eh er ve agh er my hon ynrican veagh yn reih er ve ny s'assey. Va beeal y voddey oaldey ny share dy ve ny lhie ayn na eie yn sooill-folley. Myr shoh ren mee reih dy gholl er lesh my obbyr. Va fys aym dy row tree eieghyn ec y chooid sloo dy gheddyn, eieghyn as ta feer ayn dou. Myr shoh ta mee ronsaghey as ronsaghey, as ta mee geddyn fer jeu. V'eh ny lhie 'sy sappee eck jeh sooill-folley, cho lane dy vioys as dy aalid meeandagh, dy vel mee er craue myr dy beign er jeet dy yannoo dunverys. Ah, cha nel mee dooyteil ayns ny shenn laghyn, tra va reddyn jeh'n lheid ayn, dy ren ymmodee deiney ren goll rhymboo dy chooilleeney lheid y churrym as va aym, feddyn magh fy-yerrey dy row eh dy vel y chree failleil, as eisht y daanys echey. Myr shoh t'eh cumrail, as cur shaghey, as cur shaghey, as cur shaghey, derrey vees eer aalid as clane y neu-varroo rowanagh er chur eh fo fishag, as t'eh tannaghtyn foast ayn as foast ayn, derrey ta'n leih greiney çheet, as ta sappeen yn sooill-folley ec kione. Eisht va sooillyn aalin y ven-stoamey fosley, as ta shilley y ghraih ayn dou, as ta'n beeal meeandagh currit son paag, as faase da dooinney. As ayns shen ta tannaghtyn drie elley ayns fank yn sooill-folley, fer elley dy vishaghey straneyn graney ny neu-varroo. Ta paart dy chlane ayn dy shickyr, tra ta mee goll er m'aighyr liorish veg agh feanish y lheid myr shoh, eer ny lhie myr v'ee ny lhie ayns eie boirit lesh aash as trome lesh joan ny keeadyn dy vleeantyn, ga dy vel y raa eajee shen ayn jeh'n lheid v'ec liaghtyn y Count. Va mee er my vaghey, mish, Van Helsing, lesh ooilley yn chiarail aym as lesh yn oyr aym son cur dwoaie. Va mee er my vaghey gys yeearree dy chur shaghey va jeean dy chur ny ablydyn aym gyn mioar as dy plooghey er yn eer annym aym. Foddee dy row eh dy row feme jeh cadlys 'syn aght cadjin, as tranlaase quaagh yn aer goaill toshiaght er goaill mainshteragh orrym. Shickyr v'eh dy row mee tuittym ayns sappeen, 'sy sappeen shen lesh sooillyn foshlit jeh peiagh ta lhiggey lesh clane millish. Tra ren çheet trooid yn aer jeant marroo lesh y sniaghtey, dobbyr yn liauyr injil, cho lane dy chrimshey as dy chriaghys, dy ren eh doostey mee gollrish feiyr y chiarn. Er yn oyr dy row eh coraa my ven-seyr Mina Veen ren mee clashtyn. Ren mee jannoo riin mee hene reesht gys my churrym eajee, as ren mee feddyn liorish tayrn ersooyl mwylley ny eieghyn fer elley jeh ny shuyraghyn, y fer dorraghey elley. Cha b'lhoys dou fargaghey dy yeearree urree myr ren mee er y shuyr, er aggle keayrt elley dy jinnin goaill toshiaght er ve goit fo chlane. Agh ta mee freayll rish ronsaghey, derrey, lurg tammylt beg, ren mee feddyn eie vooar ard, myr dy beagh eh jeant son fer braew ennoil y shuyr aalin elley. Shen va mee, gollrish Jonathan, er n'akin, tayrn cooidjagh eh hene ass breneenyn y cheiy. V'ee cho stoamey dy yeearrin er, cho gial lesh aalid, cho meeandagh ard yindyssagh, dy row yn eer cheeall myr dooinney çheu-sthie jeem, Vees cur eam er kuse jeh'n chaintys aym dy chur graih er as dy choadey fer jeh'n chaintys eck, cur er my chione cassyn mygeayrt lesh ennaghtyn noa. Agh, booise da Jee, cha row y dobberan shen veih'n annym ec ven-syrmeeney er lheiy ersooyl ass my chleayshyn. As, roish my voddagh y fishag ve jeant ny smoo orrym, va mee er niartaghey my nearaghyn gys yn obbyr-keoi aym. Liorish yn traa shoh va mee er ronsaghey ooilley ny haiaghyn 'sy chabbal, choud's va fys aym er. As er yn oyr nagh row agh tree jeh ny scaanjoonyn neu-varroo shoh mygeayrt dy mooin 'syn oie, va mee sheiltyn nagh row fer erbee elley jeh ny neu-verroo leigltagh ayn. Va un eie vooar smoo çhiarnagh na ooilley ny fir elley, feer, feer vooar v'ee, as jeh cummaghyn stoamey. Urree cha row agh un ockle, Dracula. Shoh eisht va thie neu-varroo ree ny sooderyn folley, er y hon va wheeleen elley yn oyr. Va'n folmaid eck ginsh dou dy baghtal dy yannoo shickyr na va fys aym er. Roish my ren mee goaill toshiaght dy chur er ash ny mraane shoh da ny cuirp varroo oc hene trooid yn obbyr atçhimagh aym, ren mee cur ny lhie ayns eie Dracula paart jeh'n ollan, as myr shoh ren mee eebyrt eh voee, neu-varroo, dy bragh. Eisht ren my obbyr eajee goaill toshiaght, as va mee goaill aggle mooar roish. Dy beagh eh er ve agh unnane, veagh eh er ve aashagh fo ny harrish, agh troor. Dy ghoaill toshiaght daa cheayrt elley lurg dou goll trooid immeeaght dy scoagh, er son my row eh agglagh marish yn Inner Lucy villish, cre'n aght ny bee eh marish ny fir joarree shoh, v'er hannaghtyn ayn trooid cheeadyn dy vleeantyn, as va'n goll er niartaghey liorish ny bleeantyn goll shaghey, as veagh ad, dy voddagh ad, er chaggey son y vioys feer doaill oc. O, my charrey John, nagh v'eh obbyr y vuiçhoor! Mannagh beign er ve jeant daaney liorish smooinaghtyn er sleih elley va marroo, as jeusyn va bio as er nyn skyn va croghey lheid y vrat dy aggle, cha beign er ve abyl dy gholl er lesh. Meer elley ass çhyndaa 'sy Ghaelg jeh Dracula, y lioar ard-ghooagh shen screeut ec Bram Stoker. Va shen ry-chlashtyn ayns Claare ny Gael. As myr shoh shen eh, as veih'n phodcast shoh Abbyr Shen Reesht, slane lhiu. Stashoon yn Ashoon, Radio Vannin. Don't sit in the slow lane. Join the fast lane right now with Sure's all-new Superfast Plus broadband. Enjoy more bandwidth, amazing speeds, and the best value on the island from just £23.95 per month. So don't be left behind. Get a piece of the high-speed action with Superfast Plus broadband from Sure. For details, visit our stores in Douglas, Ramsey and Port Erin, or click sure.com. Love being Sure. Terms and conditions apply.